Wissen amek i tettwalim lḥif d yir zzher, ma yella d lmektub neɣ d ayen i nexdem s lebɣi-nneɣ? Tamacahut-a d tikti kan, maca tettbeyyin-d tidet qessiḥen ɣef zzher i d-nxeddem s ufus-nneɣ. Walit tamacahut alma d taggara i wakken ara tfehmem tadyant n zzher. Tamacahut n zzher-iw yeṭṭsen. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, ɣef wayen i d-ittxayal wallaɣ n umdan, ɣef yiwet n tmeṭṭut d taǧǧalt, immut wergaz-is, iǧǧa-yas-d sin lwacul meqqrit d ilemẓiyen, yiwen isem-is Mimun, wayeḍ isem-is Salas. Dɣa werten ɣef baba-tsen snat n tḥuna mi qrabent lḥiṭ f lḥiṭ, znuzun deg-sent kra yellan. Akken daɣen i sen-d-iǧǧa taqeṭɛit n wulli neɣ aɣenmi, deg-s acḥal n yixfawen. Xersum Salas d Mimun bḍan tiḥuna-nni yal yiwen s wagla-s. Ma yella d taqeṭɛit n wulli-nni neɣ n lmal-nni, nutni ur s-ttafen ara, ceɣlen d tḥuna, ɛellen-as imir ameksa i d-yusan deg tmurt ibeɛden, iqeddec ɣur-sen, ikess-asen, ttxelliṣen-t. Dɣa yemma-tsen ur tebɣi ara ad sen-tezweǧ imir. Tebɣa ad ten-teǧǧ ad xedmen kra, alma ḥerren-tt-id s ufus-nsen, ḥewcen-tt s wacu ara sen-texdem tameɣra. D acu kan, d Salas-nni i iḥercen f gma-s Mimun. Taḥanut n Salas dima teɛmer, teččur d ilezzazen neɣ d sselɛa, deg-s kra yellan. Irna ibedd ɣur-s s tezdeg d uqeɛɛed, dima yettawi-yas-d amaynut. Ula d netta iqewwa-d fell-as lɣaci, lemmer ur yessekf ara, ttasen-d ɣur-s am uyeṭṭuf. Yal tameddit, mi ara isekkeṛ taḥanut-is, ad d-yuɣal s axxam. Ad s-d-ifsi taxriḍt-is, ad s-d-iḥseb idrimen i yemma-s. Yettqadar-itt nezzeh nezzeh. Ma yella d taḥanut n Mimun, temgarad neɣ temxalaf netta d tḥanut n gma-s am igenni d lqaɛa. Lɣaci merra regglen fell-as, ur ttaɣen ara ɣur-s. Dɣa tameddit mi ara isekkeṛ taḥanut-is ad d-yuɣal s axxam, ur tufiḍ wac n lfayda i d-ittawi. Acḥal d abrid i d-yuɣal akken iskinfir, ifassen-is d ilmawen. Ad tɛeddi imir yemma-s ɣur-s ad tt-id-lawem, ad s-tekker i unnar-is. Teqqar-as: "Awah, tebɣiḍ ad trebḥeḍ a mmi? Ilaq tettekkareḍ-d zik, ur tegganeḍ ara alma d azal uffent wallen-ik." Awal ǧǧan-t-id imezwura, qqaren-as ssuq d ṣṣbeḥ. Sɛu nnif ad temmageḍ am gma-k Salas. Netta dima yettbekkir-d ɣer lefjer. Ad izwir ad s-ifk lḥeqq-is i Rebbi ad t-id-ibder. Ad iddem iqeccucen-is, ad isahel ɣer uxeddim-is, maca ad imesxer. Ula d netta tut lbaraka deg txeddimt-is, dima teččur texriḍt-is. Xersum yal tikkelt mi ara tt-id-nhut akken, netta ad izɛef, ad ittcennif fell-as, ur ibɣi ara. Ama ɣas mi ara tt-id-testeqsiḍ ɣef texriḍt-is, ad s-tiniḍ acu i tewwiḍ ass-a. D lmut-is, amzun iddem-it leɛǧeb Rebbi ɣer igenni, yebra-yas-d ɣer lqaɛa. Win imir ad d-iɛeyyeḍ f yemma-s: "Acḥal d abrid a yemma i m-qqareɣ ur yessemɛadal ara nekk d gma. Netta yesɛa zzher, nekk ur sɛiɣ ara. Yak yella deg wawal, qqaren-as yakan efk-iyi zzher, tṭeyyreḍ-iyi ɣer lebḥer. Allah ɣaleb, d ayen i yellan, tebɣim ad yi-tesheblem neɣ?" Xersum acḥal qqimen kan akkenni, Salas iḥrec, ijennu irennu, ma d Mimun iggan kan ittɣummu. Armi d yiwen wass, atay umeksa-nsen iteddu-d, irra-d ssin ssin ɣer tḥanut n Mimun, ikcem. Yenna-yas: "A gma, akken tɛelmem tamurt-iw tebɛed, iwweḍ-iyi-d ass-a lexber yemma d tamuṭint, ilaq ad ruḥeɣ ad tt-id-ẓreɣ. Ihi atan usiɣ-d tura ad wen-d-iniɣ, ad ternum ad s-tɛelmem ttawil i lmal-ayi-nwen amek ara s-txedmem deg leɣyab-iw." Mimun imir ittfay, irfed iɣallen-is ittmiẓẓiḍ. Yenna-yas: "Nekk ur stafeɣ ara. Ruḥ ɣer gma Salas, in-as, d netta i yestafen, d netta i yesɛan tiktiwin amek ara nexdem." Iɛedda umeksa-nni iruḥ ɣer Salas, yenna-yas-d ayen i s-d-yenna Mimun. Salas imir iqqim inḥeyyer, iɛellan zeg wum amek ara ixdem. Ali deg-s ad iɛass taḥanut neɣ ad iruḥ ad ikes lmal. Ixemmem, ixemmem, iqqel irra-yas-d. Yenna-yas: "Tura kečči ilaq ad truḥeḍ ad teẓreḍ yemma-k d tamuṭint, ruḥ ad isahel Rebbi. Ma d nekk eǧǧ-iyi ad xemmemeɣ, ad ḍebbreɣ aqerruy-iw amek ara s-xedmeɣ i lmal-ayi, ad d-iɛel Rebbi ttawil." Ihi ameksa-nni iruḥ, yuɣal ɣer tmurt-is. Armi d tameddit n wass, aytmaten-nni uɣalen-d daɣen s axxam. Dɣa sɛelmen yemma-tsen s rrwaḥ umeksa-nni, qqimen imir wagar-asen, ttemcawaren, ttxemmimen amek ara d-afen ttawil i tqeṭɛit-nni. Ikker inṭeq Mimun, inna-yas i Salas: "D acu i tenniḍ a gma, awah ad ruḥeɣ nekk ad kseɣ azekka, kečči ad k-d-fkeɣ tasarut n tḥanut-iw, ɛass-iyi-tt daɣen, yak tqerreb-ik zdat-k, tzemreḍ ad s-teqqleḍ i lmendad ussan-agi sya ar d-yuɣal umeksa-nneɣ." Salas d yemma-s qeblen imir imir, teɛjeb-asen tikta-yi. Deg wulawen-nsen ttɣilen ahat ma yeffeɣ lexla ibeddel axeddim, wissen ad ifetteḥ Rebbi ad tbeddel tmuɣli-ines ɣef ddunit. Ad iqqel ad iḥrec, ad yissin amek ara d-yawi aɣrum-is. Ladɣa yemma-tsen yal ass tdeɛɛu-yasen i sin s lxir, ama ɣas Mimun imi yettwaɣ ṛṛay-is, tdeɛɛu-yas kan ad t-id-ihdu Rebbi ad iseggem iman-is. Armi kecmen ɣer wusu, ɛeddan ad ṭṭsen. Mimun ur iṭṭis ara. Akka i yensa s berququcent wallen-is, yetturar cciṭan f uqerruy-is. Aziɣ iɛell deg nniya-s ad ikellex i gma-s. Ittxemmim i wazekka-ya ad d-yaker kra n yixfawen n lmal-nni ad ten-izzenz, bac idrimen-nni ad ten-yawi netta ad ten-ičč, ma yella steqsan-t-id f ixfawen-nni n lmal anda-ten, ad sen-yini squṭɛen-iyi-d imukar wwin-iyi-ten neɣ ččan-iyi-ten wuccanen. Xersum almi d taṣebḥit n wass zik zik i d-ikker Mimun. Irsa lqecc-is d warkasen-is, iheyya-d aɛwin imečči yerra-t-id deg usegres. Isker-d imir gma-s Salas ad s-ifk tasarut n tḥanut-is. Salas imir iqqim yewhem, irwa ṣbijju, s ansa akka imi d-ikker zik? Netta ladɣa ur d-ittekkar ara deg yiḍes alma d azal. Xersum ifka-as-d tasarut-nni i gma-s, iddem aɛwin-is iruḥ iffeɣ. Yemma-s teḍfer-it-id arma d tawwurt s ddeɛwat n lxir i wakken ara t-iweffeq Rebbi. Iruḥ imir ɣer lkuri, issufeɣ-d taqeṭɛit-nni n wulli, iwwi-ten ɣer lexla ad ten-ikes neɣ ad ten-iṭwi. Armi yewweḍ ɣer lexla, iqqim kra yesgunfa, yesteɛfa, ma d allen-is smuqulent, fernent deg yixfawen-nni n wulli d anwa deg-sen i imeqqren, i ifazen deg uksum d lufa. Iṭṭalay, iṭṭalay, armi s-d-iban yiwen iɛjeb-as, iččur-as tiṭ. Yuzzel kan ɣur-s ad t-id-iṭṭef, winna yerwel-as, Mimun yendeqqac yeɣli ɣer lqaɛa. Iɛedda yeqqim kan, ismuqul ad d-iẓer daɣen kra n wayeḍ ad t-id-iṭṭef. Kra n cwiṭ kan akka, yeẓra-d daɣen yiwen ikerri annect ubellaḥ, luḥ iɛjeb-as. Yuzzel ɣur-s, iṭṭfer-it, ad t-id-iṭṭef kan, irwel-as. Acka d ameɛdaz, innum kan d yiḍes d tɣimit, ur ittwil ara i wakka. Akken kan i iɛedda ad iṭṭfer wis tlata, iẓra-d yiwen n lexyal uterras annect-ilat zdat-s, ittɛeyyiḍ-d fell-as. Inna-yas: "Tixer i lmal ur k-iwi lḥal ɣer ɣur-s! Tixer i lmal ur k-iwi lḥal ɣer ɣur-s!" Mimun imir icerreɛ allen-is, idhec, ur s-iqqim ucemma. Mi imuqel ɣur-s akken iqum, iban-as-d d amnay. Amnay neɣ imnayen d iɛsekriyen n zik ittnaɣen s uɛudiw akked usekkin. S tefransist qqaren-as le cavalier, s taɛrabt lfaris. Ihi Mimun ibedd-d ɣer umnay-nni, isteqsa-t. Inna-s: "D anwa-t kečči, d wakilan? D acu i k-d-iwwin ɣer da? D acu i txeddmeḍ dayi? Wayi d lmal-iw, akken i yi-ihwa s-xedmeɣ, d acu i k-d-yerren kečči?" Amnay-nni yerra-yas-d. Inna-yas: "Nekki d zzher n yemma-k Salas. Awah, ad ternuḍ ad tgerḍ afus-ik ɣur-sen, ad k-t-qerṭeɣ, ad k-nɣeɣ." Irra-yas-d Mimun. Inna-yas: "Yah, ṣafi d kečč i d zzher n yemma Salas? A tura i ɛelmeɣ a ziɣ acuɣer i yi-iɛedda. A ziɣ rrezq-nni akked lxir-nni s wacu yuggar s yes-k. Ak zik nekk qqareɣ-asen-d akka iɛedda-yas zzher, ur yuminen ara. A tura d ayen iban-d kra yellan. Ttxil-k, aɣ-d tamuyt-nniḍ anida-t zzher-iw nekki. Bɣiɣ ad ẓreɣ anida-t. Bɣiɣ ad s-mmeslayeɣ, ad t-sseqsiɣ. Ttxil-k, ini-yi-d." Zzher-nni n Salas ittaḍ-id, irra-yas-d. Inna-yas: "Zzher-ik kečči? A zzher-ik atan yeṭṭes deg udrar-ihin i d-ittbinen f lebɛid. Aruḥ arma d din ad tafeḍ ddaw-as lbir yeqqur, ɣer-as kan imir ɣer lqaɛ alma tsekkreḍ-t-id, ad k-d-irr awal." Zzher-nni n Salas ifuk-d awal-is kan, innerfaɛ ur d-iban ara later-is. Mimun iṭṭel kan ɣer udrar-nni, yufa-t ibɛed nezzeh kan f sin ifadden-is. Inna-yas: "Anaɣ a Rebbi, d acu ara yi-ssiwḍen akk ɣer dihin? Zzher akk n medden iban-d, nekk acḥal aya mi yeṭṭes ur d-iban. Acuɣer akka, acuɣer?" Iggar ittqil, iggar ittqil, iqqel iɛzem-d, ibges-d ad iwweḍ alma d din. Irfed imir iṭarren-is s taẓayt, iggar iqudimen amzun iteddu ɣer yizem ad t-ičč. Idda, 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 armi yewweḍ ɣer udrar-nni, iṭall akka ula akka alammi d-iẓra lbir-nni. Ibedd imir ɣef yimi-s, iɣɣar-as ɣer daxel: "A zzher-iw, a zzher-iw, anida-k? A zzher Mimun, anda telliḍ? Ttxil-k, err-iyi-d awal, ffeɣ-d ɣur-i ad k-ẓreɣ. Bɣiɣ ad mmeslayeɣ yid-k." Iqqel iddem-d kra yedɣaɣen, ikkat-it s yes-sen, irna yeɣɣar s iɣil n bu yiɣil i s-d-irra awal. Ṣṣut-is immug am akken n wemɣar. Inna-yas: "D anwa d kečč? D menhu d kečč? D acu i k-d-iwwin ɣer ɣur-i?" Mimun irra-yas-d. Inna-yas: "D nekk, d nekk, d Mimun, d ameddakel-ik. Ttxil-k, ffeɣ-d ɣer berra, ḥwajeɣ-k ad nemmeslay." Zzher-nni n Mimun irra-yas-d. Inna-yas: "Ṣubb-d kečči, ṭṭer-d kečči, nekk ur zmireɣ. Nekk s iɣil ay zzuɣureɣ i ttḥerrikeɣ iṭarren-iw. Iggra-d ɛad ad d-aliɣ lbir. Ahwa-d, ahwa-d ad ẓreɣ d acu i tuḥwajeḍ. Ma yella ɛad sekkdeɣ, ula deg usekkud xuṣṣeɣ a mmi." Mimun tuɣ yewwi-d yid-s amrar deg usegres. Ira iddem-it-id, yiwen n yixef deg-s iqqen-it ɣer ttejra, ixef nnaṭnin izzi-t-id i uɛebbuḍ-is, iqqen s yes iman-is, iṭṭef imir deg umrar-nni, iṭṭar neɣ ittṣubbu deg lbir-nni kra, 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 alammi d-yersa ɣer lqaɛ. Iṭṭalay imir akka ula akka, tuɣ deg lqaɛ-nni txuṣṣ tafat. S iɣil i d-iwala lexyal n zzher-is. Iban-as-d d yiwen umɣar kan akka d aheckul, d aḍeɛfan lammi d-ḥazen yeɣsan-is. Icab uqerruy-is, qqersen iceṭṭiḍen-is. Ṣṣifa-s tcubeh ṣṣifa n Mimun, d acu kan winna ṣṣifa-s tessedhac. Issawel-d imir Mimun, isteqsa-t. Nni-as: "A zzher-iw, qesmeɣ-k-id s Ṛebbi ma ur yi-d-tenniḍ d acu i k-ixedmen akka, d acu i k-iṭṭfen dagi lqaɛ lbir, d acu i k-ixedmen akk akka? Acuɣer ur temmugeḍ ara am zzher n yemma? Lqedd, lufa, lǧehd, ccbaḥa. Ṣṣifa-s d amennay yerna ittḥadda fell-as, ifka-yas cci mebla cceḥḥa." Zzher-nni n Mimun imir ijmeɛ-d kra yellan d tizmert illan deg-s, irra-yas-d. Nni-as: "Ih, a yemma, mačči deg tama-w i teqqim. Acḥal i wtiɣ ad mmageɣ am zzher n yemma-k ur ufiɣ ara. Acḥal d abrid i d-ttasent lqaflat neɣ tirekbin ileɣman, ttawin-d kra yellan d sselɛa ɣer lefjer ɣer temdint, ulac-ik. Ad d-aseɣ ad k-d-ɣreɣ, ad k-d-afeɣ teṭṭseḍ ur tekkireḍ ara. Dima nekk skareɣ-k-id deg yiḍes ad tekkreḍ ɣer lefjer zik tettgamiḍ. Rrbeḥ atan deg ubekker, ssuq d ṣṣbeḥ. Kečč ad tesxerxureḍ ur tekkireḍ ara, amur-ik d rrezq-ik imir ittruḥu wiyaḍ. Taḥanut-ik ur tbeddeḍ ara ɣur-s, teǧǧiḍ-tt am lbur, ẓḍant deg-s tissas, trebba aɣebbar. Lemmi regglen fell-as medden, ttɛuffun ad tt-id-kecmen. Acḥal d yiwen i d-ikecmen ad yaɣ ɣur-k, kečč i tɛebbzeḍ ad tekkreḍ ɣur-sen, ad sen-tefkeḍ ayen bɣan. Ihi d kečč i yi-ixedmen akka-yi, d kečč i yi-iceyyben, d kečč i yi-iseɛyan, lemmi uɣaleɣ akka d amɣar d akeckac. D annect-a i yi-d-isserwlen fell-ak ɣer lɣar-agi, wakken ara kemmleɣ ussan-iw di talwit. Nekk a yemma d lemri-inek, akken temmugeḍ ad mmageɣ. Ma tṣeggmeḍ iman-ik tḥerceḍ, tǧehdeḍ, ula d nekk ad ṣeggmeɣ, ad ḥerceɣ, ad ǧehdeɣ. Ma yella tserrḥeḍ i icuṭaṭ-ik, tebriḍ i yimeẓẓuɣen-ik, tesmuɣbeḍ iman-ik, ula d nekk ay tafeḍ akken d ameɣbun, d amyagur akken tettwaliḍ deg-i tura. Mimun isla-d kan i tmeslayt n zzher-is, ččurent-d wallen-is d imeṭṭawen. Indem nezzeh nezzeh ɣef iseggasen n leɛmer-is i yesruḥ f lettkal d ustehzi. Tura i d-iwwi s lexber belli yeɣleḍ akk deg wayen iɛeddan, mi yettɣil d zzher i yesrebḥen yemma-s mačči d tiḥerci-ines. Tura i yefhem aziɣ ayen yeḍran yid-s akk d afus-is mačči d zzher-is. Iqqim Mimun ixemmem, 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 iqqel isfeḍ imeṭṭawen-is, izdi lqedd-is, iluɛa-d zzher-is. I tura, amek a zzher-iw? Ad teqqimeḍ kan akka-yini? Tehwa-yak tudert-a deg wacu i tettiliḍ akka? Zzher-is s iɣil i d-issawel, irra-yas-d. Nni-as: "Ih, d acu i tebɣiḍ nekk ad k-xedmeɣ a gma? Nekk d arfiq-ik kan. Muqel kečč iman-ik, d kečč i yeẓran d acu i k-iṣelḥen." Ikker Mimun irra-yas-d. Nni-as: "Nekk tura dayen, wwiɣ-d s lexber i yiman-iw. Tura ad nbeddaleɣ, ad uɣaleɣ d wayeḍ." Nni-as: "Ɛuhdeɣ-k rniɣ Rebbi, deg wass-a d asawen alma beddleɣ-as akk i tudert-iw. Maɛac ad ɛeddzeɣ, maɛac ad gneɣ alma d azal, maɛac ad stehziɣ f leqdic-iw. Icaṭ ayen sruḥeɣ d iseggasen deg leɛmer-iw." Irra-yas-d zzher-is. Nni-as: "Yeɛni d tidet s wul-ik i d-tenniḍ akk akka? Ur tettuɣaleḍ ara ɣer deffir?" Irra-yas-d Mimun, ini-as: "D tidet ih, s wul-iw i d-nniɣ akka. D lawan ilaq ad beddleɣ tura iman-iw s wamek ara tt-ibeddel Rebbi fell-i ɣer lxir. Ma rniɣ ɛeṭṭleɣ, sruḥayeɣ deg tudert-iw. Idrimen ttruḥun ttuɣalen-d ttwaxlafen, ma d iseggasen n leɛmert ma ruḥen ur d-ttuɣalen ara." Issawel-d imir zzher-is, taɣect-is tuɣal d tarqaqt teḥṭem maca am tazwara. Ula d netta yewhem deg yiman-is. Ini-as: "Ayuh a Mimun, a Mimun, d acu i yeḍran akka yid-i? Ḥulfaɣ amzun ttnbeddaleɣ, ttuɣaleɣ d wayeḍ, taɣect-iw tuɣal-d amzun d ilemẓi. Mebla ccek ahat d kečč i d ssebba, d kečč. Akken kan i tbeggseḍ s tidet ad tṣeggmeḍ iman-ik ad tnbeddaleḍ, atan tura ula d nekk ad ttnbeddaleɣ." Deg teswiɛt n teswiɛin, targit tuɣal-d d tidet. Zzher-nni n Mimun yellan yettban-d d amɣar, d akeckac, d aheckul, d aciban, atay tura yuɣal-d d ilemẓi, d acebḥan, d aǧehdan, d akemlan, ur t-ixuṣṣ ucemma, ittcabah swaswa ɣer ɣur-s neɣ axir-is. Mimun d zzher-is myuṭṭafen imir afus deg ufus, mɛahaden ad mdakalen ar d-ddun lwaḥi alma d asmi ara ten-tferq lmut. Mimun yuɣal-d imir ɣer tqeṭɛit-is lmal s wafud igerrzen, iksa-ten, iḥrez-iten almi d-yuɣal umeksa-nsen, yuɣal-d imir ula d netta ɣer uxxam-nsen. Xersum yemma-s d gma-s wehmen deg-s, inbeddal akk, yuɣal amzun mačči d Mimun-nni yessen akken deg tazwara. Yuɣal ittekkar-d ṣṣbeḥ zik, zik ittruḥu ɣer uxeddim. Taḥanut-is daɣen ibedd ɣer ɣur-s mačči d kra, issazedeg-itt, iqeɛɛed akk ayen yellan deg-s, iččur-itt d sselɛa. Ula d lɣaci imir beddun ttasen-d ɣur-s s tiget, almi yettwali lxir s wallen-is i d-ittnernu yar iḍ d wass. Ula d zzher-is imir dima yetteddu-d yid-s, yettḥadda fell-as, imi ixeddem taḥlalt irna-s nneyya-s. Tura dayen ifaq-as. Rrbeḥ ittas-d s uxeddim, s leɛtab, s tissas, ur d-ittas ara s zzher neɣ s lettkal neɣ s yiṭas. Ma yella kra n zzher imir dinna, d ayen i d-ixdem ufus. Akka ay aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut n wass-agi, tamacahut Zzher-iw yeṭṭsen. Nessaram teɛjeb-awen, tewwim deg-s aɛwin irebḥen, ur tettum ara kan ad ɣ-d-tinim tamuɣli-nwen deg les commentaires. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.